ngasi wari se ikogi angang macha ma khaki wari ni angang macha madugi magi mapa se sana lupa saba amagi dukan amada sana lupa saba amasung yon bagi thabak tawrami nongmadi nupa se naraduna ase nongmagi sonchalak mase taibang mapugi manaka taibang mapuna pana duna akoi taibang pana sibu thadoklaga tatkhare haibadi laikhidre mana laikhidraba tungda magi imung manung macha amasung magi nupi aduna yamna wana punchi ase leli nongmagi awaba sina laisalakta magi nupi aduna magi masada laijaba sanagi khuji khara magi macha aduda piraga mana hai nang masigi sanagi khuji ase puraga nangi ma bangi manakta chalu nangi ma mana pirakpa paisa do puraga yumda lao haina angang aduna sanagi khuji adu puraga magi manak yauna majaki magi manak yaubaga mana mama da hai mama masi sanagi khuji ase imana pirakpani masi hairaga masigi aphangba paisa do puraga yumda lao haina imana hairaki aduda magi mama aduna sanagi khuji adu yenglaba tungda mana hai yengo ichadi hauji sanagi mamal se market da yamna hongli matam khara leiraga yonba tholaga nangi sana asigi mamal se yamna phangani maram asina nang haujiki oina aikoi dukan da sana lupa yengbagi thabak tawna layo masi haraga haujiki angang ado mathangi numit tagi ma thabak karak pa horaki thabak araba tungda magi mama aduna angang aduda sana lupa gi khena base sengba bagi khena base gi thabak oina mangonda sinagi nongmagi thabak si asumsu ma se sana lupa yengbagi maramda yamna expert oire yamna haina single maram asina khunai aduda lairiba mioi khuding mana ma sana lupa gi asengba yengbagi tamakta yumda kauraduna mabu sana lupa yanghalli matawa sum tawraba tungda nongmagi magi yumgi awaba mayamado khara tawna hanthare awaba kokthare magi manakta thabak tawbadagi paisa likon khara tanbadagi yumgi awaba kaya ama poklai olaba tungda nongmadi magi mamana mangonda haibaniba ichadi nongma nangna sanagi khuji ama puraduna aingonda yonbagi damakta laki madu khuji dogi hujik mamal yamna lei nang yaragadi madugi khuji do puraga lao mamal yamna phangani masi haraba tungda angang aduna mayumda chalaga magi mamada haijaki ima nang hana aingonda sanagi khuji yongani haina pibudo madu sanagi khuji do hojik akhyugi market ta bazar da yamna mamal lei maram asina sanagi khuji do aingonda pirawo ai market ta kya abu phangba mamal yenge haina asi haibaga magi mama aduna magi upu ado hangdo laga sanagi khuji ado putholaga macha adu da sinabani ba angaduna khuji ado ubaga anga phama phangki khuji ado ubaga mana khuji ado paharaga mamagi mana yauna na machenki mamagi mana yaboga mana mama da hangki mama masigi khuji ase di asing banatte mama na khangbi ba tho magadi ngaha na ingonda asing ba se takpiram ba yai kari gi takpi dabano ai ase harakpaga magi mama aduna angang aduda haibani ba isadi yengu matam maduda nang purakhiba sana adu adumgi matang aduda aina asengma se hairamba thoklagadi nang aingonda thajaba yai thajadaba yai matam aduda nangi yumgi awabasu yamna lei yumda chaningai phawba leite maram asina aina matam aduda haidabida nangu sana lupa yengbagi thabakta thambani sana lupa gi aseng daba se karino haiba khangna bagi thabakta tambani hojikti nang sana lupa gi aseng daba se karino haiba khangba ngamle maram aduna hojik naha nangna purakhiba sana ado sengda haibado nang asana khangba ngamle so ngasigi akhoi wari asida tamjaninga haibabu akhoi awaba matangda karigumba mina akhoi damakta afaba kaya hairabasu ko makoina hairagliba afaba kaya haido akhoi tasanba lauchanba ngamde akhoi phattanama haibagum akoina khalli akhoi phattanama tawbagum khalli maram asina matang matam haiba malai akhoi awaba matangda kanagumba mana karigumba wahai khara ta hairagasu oina hairiba wahai do akhoi munna tabagadabani maramdi akhoi phananama hairambasu yai akhoi awaba matangda akhoi koksina phadaba ngamdaba matangda kanagumba amana laglaga nangonda karigumba ama hairagadi nangi phattanama haibagum nangi phattanama tawbagum akhoi kokta akhoina khalli maram asina akhoi da khongthang kya da soihalli so karigumba nangi awaba matangda kanagumba amana karigumba ama hairagasu madu akhoi phananama sidni su khandoga adana munna tagadabani masi hairaga ngasi wari asi matang asida loisingare karigumba wari asina nungai ba thoga thungsibida like subscribe and share tawbiram